Инстаграм телефон хьала а яьккхина хьоьга далуш долу хӀуманаш ду уьш. И далуш долу хӀуманаш ду, Инстаграм мел лелочун хӀунда яц Инстаграм чохь бусулба динах дерг чукхуьссуш агӀо. Телеграм мел лелочун хӀунда яц Телеграм чохь бусулба динах лаьцна канал. WhatsApp мел лелочун хӀунда яц WhatsApp чохь шен мел бевзачуьнга дийнахь дӀайохьуьйтуш, цхьаъ пайде дерг йохьуьйтуш рассылка хӀунда яц WhatsApp чохь? ХӀунда дац и дерриге? Дац, вай бусулба динца бан бала боцуш. Вай бу бохуш, къамел дан деза юха, амма бац. Балхьарий хир дерг дара иза. Статус яхьийтина, чу цхьа пайде дерг чукхоьссина, бусулба дин дуьхьа кӀаддала лууш дац вай. Бусулба дин дуьхьа аццул пайда бан лууш дац вай. Бусулба дин дуьхьа дита, хьайна беш ма бу хьайн пайда эхартан. Ахь и бина болу пайда, и ахь кхоссина статус, и телеграм, кхин рассылка. Цунах цхьана пайда массо а оьцу, и цо лела мел до, хьуна хьан догӀуш ду хӀара, ма боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь динчу санна